Kiili vald paikneb kunagiste Kurna, Nabala, Sausti ja Tuhala mõisaaladel. Oma nime on vald saanud Sausti mõisa, Kiili kõrtsi ja Jahu veski järgi. See suur maagivist ehitatud vana kõrtsihoone püsib Kiilis praegugi. Veidi üle 100 ruutkilomeetri suurune Kiili vald piirneb põhjas Tallinna, idas Rae, lõunas Kose ja läänes Saku vallaga. Vallakeskusest Tallinna on vaid 21 kilomeetrit. Pealinna läheduse tõttu töötab ligi 65% valla elanikest Tallinnas. Logistiliselt hea asukoht on meelitanud siia ka ettevõtlust ja vallas tegutseb üle 350 äriühingu. Kiili on üks kiiremini kasvava elanikkonnaga omavalitsusi. 10 aastaga on rahvarv enam kui 2-kordistunud ning vallas elab üle 5000 inimese. Kiili valla suurimaks asulaks on Kiili alev, millele elanike arvu poolest järgnevad Luige ning Kangru alevik. Haridust pakub vallas Kiili gümnaasium, kus 2017. aasta seisuga õpib ligi 800 õpilast. Kiili lasteaed on tegutsemas mitmes majas ning lastele pakutakse palju põnevaid tegevusi, nagu näiteks ujumistreeninguid ning traditsiooniks saanud teatripäeva Karsum. Noortele pakuvad rohkesti rõõmu ja tegevust Kiili kunstide kool ning erinevad huviringid. Aktiivselt tegutseb ka noortekeskus, kus lisaks muule korraldatakse õpilasmalevaid. Täiskasvanutele pakub huvitegevuseks mitmekesiseid võimalusi rahvamaja. Organiseeritakse ka rahvapidusid. Kiilis tegutsevad erinevad rahvatantsurühmad, käsikellade ansambel, koor, palju tuntust kogunud Kiili vanamuusikaansambel ning palju muud. Kiili vallas austatakse väärikas eas elanikke, pakkudes neile tegevust päevakeskuse ruumides. Samuti peetakse lugu ja tunnustatakse teguseid inimesi ning ettevõtmisi ning erilise auavaldusena antakse silmapaistvate teenete eest kord aastas välja aastate tegu tiitlit. Ka valla spordielu on mitmekesine. Võistlussarjas Vallarahva mängud osaleb arvukalt erinevate külade võistkondi. Spordihoone pakub kõike vajaliku ka rahvusvahelise tasemega võistlustele. Kiili valla noorte spordi kaubamärgiks on aastate jooksul kujunenud võrkpall. Tervisesporti soodustavad kergliiklusteed, kus ilusa ilmaga on liikumas nii suured kui väikesed. Meil on tugev kogukond. Tegutseb palju piirkonnakeskseid kodanikeühendusi, et soodustada kogukondade ja külade ühistegevust. Meie peamine tuleviku garantii on noored ja nooremas keskeas teotahtelised ning haritud inimesed, kes on otsustanud siia oma kodu rajada ja tulevikusele paigaga siduda. Kiilis on hea elada.